Okay, now let's see here question number 12F. Okay, a housewife deposited Rs 10,000 on saving account at 5% per annum, interest compounded yearly. Okay, so yeah, housewife she has deposited here Rs 10,000. Yeah, deposited money भनेको principal. Okay, so principal 10,000 on saving account, rate of interest is 5% per annum, interest compounded yearly भनेको annual compound interest को provision छ. ओके हाउसवाइफले यहाँ डिपोजिट गरेकी छिन् Rs 10,000 है, त्यो भनेको Rs 10,000 भनेको प्रिन्सिपल कुन अकाउन्टमा भन्दा सेभिङ अकाउन्टमा. रेट अफ इन्ट्रेस्ट कति छ त 5% पर एनम रेट अफ इन्ट्रेस्ट छ, अनि यसको प्रोभिजन चाहिँ के हो त एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट हो. ओके एनदर सम अन फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट. अब एनदर सम भनेको व्हाट इज द सम दैट इज नट गिवन हियर है. एनदर सम भनेको कति हो त, व्हाट इज द प्रिन्सिपल फर फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट, त्यो कति छ, that is not given here. Okay, that we have to find later on. We have to find another sum भनेको अब हामीले x suppose गरौँला. Okay, another sum we'll suppose here x, that is on fixed deposit account. र यसमा रेट भनेको 8% per annum, interest compounded half yearly. तर यहाँ त सेमी एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट को प्रोभिजन छ. फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट को लागि चाहिँ सेमी एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट को प्रोभिजन छ. ओके आफ्टर 1 year टाइम भनेको कति रहेछ त 1 year. यहाँ थाहा भयो आफ्टर 1 year द इन्ट्रेस्ट अन फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट वाज Rs 152.80 मोर देन द इन्ट्रेस्ट अन द सेभिङ अकाउन्ट. यो भन्न खोजेको कुरो के हो त, फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्टमा इन्ट्रेस्ट बढी भयो भनेको अर्थ सेमी एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट बढी रहेछ भन्ने बुझियो. कतिले बढी रहेछ त 152.80 ले बढी मोर देन द इन्ट्रेस्ट अन द सेभिङ अकाउन्ट. सेभिङ अकाउन्ट त एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट हो. एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट भन्दा सेमी एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट Rs 152.80 ले बढी छ भनेको है. क्वेसनले हामीलाई त्यो कन्डिसन पनि छ यहाँ, त्यो बुझिराख्नु पर्यो. फाइन्ड द टोटल अमाउन्ट अफ मनी इन अर टु अकाउन्ट्स एट द एन्ड अफ द इयर भनेको 1 year पछाडि दुवै अकाउन्टमा गरेर टोटल मनी कति होला भनेर सोधेको. ओके यो भनेको के हो त CA1 प्लस CA2 सोधेको, कम्पाउन्ड अमाउन्ट दुवैमा गरेर है. जस्तो हामीले सेभिङ अकाउन्टको कम्पाउन्ड अमाउन्टलाई CA1 सपोज गर्यौं भने, ओके अब फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्टको कम्पाउन्ड अमाउन्टलाई CA2 सपोज गर्यौं भने देन CA1 प्लस CA2 हो. टोटल कति हुन्छ भनेको एट द एन्ड अफ द इयर दुवै अकाउन्ट्समा गरेर टोटल मनी कति हुन्छ भनेको दुवैलाई कम्पाउन्ड अमाउन्ट एड गर्नुपर्ने है. CA1 प्लस CA2 फाइन्ड आउट गर्नुपर्ने. सो नाउ लेट्स स्टार्ट टु सल्भ इट. ओके सो लेट्स राइट हियर गिवन पनि हामीले सबभन्दा पहिले फर सेभिङ अकाउन्ट भनेर लेखौं है त. फर सेभिङ अकाउन्ट. ओके फर सेभिङ अकाउन्ट. सेभिङ अकाउन्ट भनेको के हो त फर इन्ट्रेस्ट कम्पाउन्डेड इयरली हो. त्यो भनेको फर एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट पनि लेख्न मिल्यो. फर एनुअल कम्पाउन्ड. ओके फर एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट, त्यो त एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट को प्रोभिजन छ. सो यू क्यान राइट देयर फर एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट. व्हाट इज द प्रिन्सिपल, लेट्स राइट हियर. अब यसमा प्रिन्सिपल के छ त, लेट्स राइट. इट इज गिवन हियर. प्रिन्सिपल भनेको Rs 10,000. ओके लेट्स सपोज दिस इज प्रिन्सिपल P1 is equals to Rs 10,000. ओके प्रिन्सिपल भनेको 10,000 छ. रेट अफ इन्ट्रेस्ट भनेको 5% पर एनम. रेट अफ इन्ट्रेस्ट. ओके रेट अफ इन्ट्रेस्ट लेट्स सपोज हियर R1 is 5% पर एनम. रेट अफ इन्ट्रेस्ट भनेको 5% पर एनम. टाइम को कुरा यहाँ छ आफ्टर 1 year भनेको छ नि, त्यही भएर टाइम त्यहाँबाट थाहा भयो 1 year. सो टाइम T is equals to 1 year. Okay, so if we know here P, यसलाई T1 नै लेख्दिउँ केही फरक परेन. Okay, P1 R1 T1. So here we have to find here annual compound interest. यहाँ लेखिनै सकेका छौं. Now annual compound interest. Now annual compound interest. Okay, now annual compound interest CI1. Let's suppose here CI1. Okay, you know the formula. अब हामीले फर्मुला त धेरै पटक लेख्न सकेका छौं. ओके सो यहाँ P हुन्छ तर अहिले यहाँ P1 छ. P1 ब्र्याकेट 1 प्लस R upon 100 हुन्छ, अहिले R1 छ. देन
power t हुन्छ अहिले t1 छ then minus 1. Okay, so in this way formula for annual compound interest is p bracket 1 plus r by 100 power t minus 1. तर यहाँ suffix मा अहिले 1 1 छ. Okay, that's why we have written here in suffix 1 1 1. Okay, so now let's put the values of यस पछाडी हामीले भ्यालु पुट गरौँ है. भ्यालु पुट गरौँ 10000 छ, p1 को भ्यालु 10000, r1 को 5%, t1 को 1 year. Okay, that we are going to put. यहाँ सम्झिनु पर्ने कुरा के छ भने फर फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट को लागि 8% रेट अफ इन्ट्रेस्ट छ. ओके, प्रिन्सिपल त गिभन छैन, दैट विल सपोज. र अर्को कुरा फिक्स्ड डिपोजिट अकाउन्ट को कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट भनेको सेमी एनुअल कम्पाउन्ड इन्ट्रेस्ट चाहिँ 152.80 ले बढी छ भन्ने कुरा पनि सम्झिराख्नु पर्यो. लेटर अन वी नीड. ओके ओके, नाउ लेट्स पुट द भ्यालुज. अब यसमा हामीले p1 को भ्यालु राखौं. p1 भनेको त कति छ त 10000. ओके, p1 इज 10000. Then 1 plus r1 means 5. Okay, we have to put here 5. Then divided by 100. Time is 1 year. Then minus 1. Okay. यसमा त हामीलाई यो पावरमा 1 छ. That's why यसमा कुनै एक्सपान्ड नै गर्नु पर्दैन. Just remove that 1. हामीले 1 लाई रिमुभ गर्दियौ. Okay. So we'll get here 1 plus 5 upon 100. Then minus 1. 1 and minus 1 we can cancel. Okay. So here it will be 10,000 into 5 upon 100. 2 zeros we can cancel. And here we found 100 into 5. Okay. So this is RS 500. Now CI1 we found here 500. Okay. यो भनेको हामीले for saving account को for annual compound interest. हामीले annual compound interest find out गर्यौं. That is 500. Okay. Now let's do for the fixed deposit account. Again for fixed deposit. Again for fixed deposit account. Okay, again for fixed deposit account. अब fixed deposit account को लागि त के हो त for semi annual या half yearly compound interest हो. So for semi annual compound interest we can write. Okay, for semi-annual compound interest principal is not given. Okay, as we have already discussed, principal not given. Let the another sum of money be RSX. Okay, that's another sum of money. When question another sum of money sir. That's why let the another sum of money be RSX. That's why now what we can write here. Okay, therefore principal भनेको थाहा भयो हामीलाई. Principal P2 is equals to RSX. Okay, principal RSX. What is the rate of interest? Rate of interest. I told you to remember rate of interest. यसको लागि rate of interest कति छ त 8% per annum. Okay, I told you to remember in the question. Rate of interest भनेको 8% per annum. Time is again 1 year. Time T2 भनेको त 1 year नै भयो. Okay, त्यहाँ त 1 year नै छ. Now we have to find your semi annual compound interest है. अब चाहिँ semi annual compound interest find out गर्नु पर्यो. Again semi annual. Okay, again semi annual compound interest. Let's suppose this is CI2. Okay, semi annual compound interest भनेको let's suppose CI2. हामीले पहिला CI1 सपोज गरेका छौं, यसलाई CI2 सपोज गरौं. अब यसमा फर्मुला के हुन्छ त? अब P2 लेख्नु पर्यो. Okay, and then bracket 1 plus R2 upon 200. अब चाहिँ सम्झिनु पर्यो है. 200 then power 2t 2 minus 1. Okay, यहाँ हामीले P2 R2 T2 लेखेको हो. यो सफिक्स यसरी हामीले सफिक्स त्यसरी नै डिनोट गरेका छौं, त्यही भएर त्यसरी लेखेको है. P bracket 1 plus R by 200 power 2t minus 1 हो. तर हामीले यहाँ के गरेका छौं त? सफिक्समा P2 R2 2 लेखेका छौं. Okay, त्यही भएर हामीले यसरी लेख्नु पर्यो. So now let's put the values. Okay, this is equals to what is P2 here? P2 means we have supposed here X. Okay, X. And then bracket 1 plus R2 means 8. 8 divided by 200
Okay, and then power 2 into 1. 2 T2 is there. That's why 2 into 1, then minus 1. So it will be x. Okay, then 200 into 1 is 200 plus 8 is 208 divided by 200. Okay, then power ma kati cha ta 2 minus 1. Then x. Let's calculate it. 208 like 200 ले divide गरौँ है. Okay, this is 1.04. 1.04 square then minus 1. Okay, so let's अब यसमा फेरि स्क्वायर पनि फाइन्ड आउट गरौँ. We found here 1.0816 then minus 1. Okay, now we have to subtract here. यसबाट हामीले 1 subtract गर्दियौं. 1.0816 बाट 1 subtract गर्दा we'll get here x into 0.0816. Okay, this we found. So this is equals to, we can write here 0.0816x. Okay, this is CI2. We found here CI2. CI1 also we found, that is RS 500. CI2 also we found here 0.0816x. Okay, now remember the condition of the question. Okay, हाम्रो question मा के भनेको छ त, this CI2 is more than CI1 by RS 152.80 भनेको छ है. Remember that the question. त्यहाँ मैले सम्झिनु पर्ने एउटा कन्डिसन छ क्वेशन मा 152.80. Okay, so let's write here according to question. According to question. Question अनुसार के भनेको छ त, यो CI2 भनेको CI1 भन्दा 152.80 ले बढी छ भनेको छ है. Okay, CI2 minus CI1 भनेको 152.80. So let's put the values here. यो भनेको त 0. What is here? 0.0816 x, then minus यो 500 छ. This is equals to, we can write here 152.80. Okay, so what we can write? अब यो 500 लाई let's take on the right hand side. 0.0816 x is equals to 152.80 plus 500. Okay, so this will be 0.0816 x is equals to, यो 500 मा हामीले 152.80 जोड्दाखेरि कति आउँछ त, 652.80 will get. Okay, so let's find the value for x. X भनेको 652.80. Okay, divided by 0.0816. Okay, now let's divide it. Divide गरौँ है त. Found here RS 8000. Okay, यो x भनेको के हो त, therefore x भनेको त हामीले P2 लाई सपोज गरेको. So P2 is equals to RS 8000 we found here. ल हामीले P2 फाइन्ड आउट गरिसक्यौं. P1 we know. Okay, अब हामी के फाइन्ड आउट गरौँ भन्दाखेरि compound amount in saving account, compound amount in fixed deposit account. Okay, दुईटा अकाउन्ट को अब compound amount कति छ, let's find, and at last we'll add that, then we'll get the answer. Again, what we can write here? Again, compound amount. Okay, compound amount of saving account. है, saving account को compound amount find out गरौँ त, त्यो भनेको CA1. Simply how we can find compound amount भनेको त के हो त, principal plus interest त भने P1 plus CI1 हो. P1 plus CI1. P1 भनेको कति छ त, 10,000. CI1 भनेको 500. Okay, so we found here RS 10,500. So CA1 we found here compound amount of saving account है. Saving account को compound amount कति छ त, RS 10,500. Again a compound amount of fixed deposit account. Fixed deposit. Okay, account. Fixed deposit account. Let's suppose this is CA2
यसको पनि फर्मुला के हो त P2 plus CI2 हो P2 plus CI2 ओके ल यसमा हेरौ P2 भनेको त हाम्रो कति छ वी हैव फाउन्ड हियर P2 इज RS 8000 है P2 भनेको कति छ त RS 8000 प्लस CI2 भनेको कति छ CI2 भनेको ओके CI2 भनेको CI1 भन्दा 152.80 ले मोर हो यहाँ एउटा कन्डिसन म देखाउँछु है हाम्रो CI2 मा हामीले एक्ज्याक्टली यो कन्डिसन फाइन्ड आउट गरेका थियौ दिस वान ओके भनेको अर्थ 0.0816 याक्स हो CI2 भनेको 0.0816 याक्स हो सो त्यसको भ्यालु कति छ त यहाँ 652.80 यु क्यान डाइरेक्टली राइट हियर CI2 भनेको यही हो 0.0816 x 652.80 so we can write here 652.80 okay so let's add this one यसलाई हामीले एड गर्यौं भने we'll get here 8000 okay 652.80 okay 8652.80 so we found here compound amount of saving account and compound amount of fixed deposit account हामीलाई क्वेशनले सोधेको के हो त दुवै अकाउन्टमा गरेर टोटल मनी कति डिपोजिट कति भयो भनेर सोधेको छ ओके यो दुईटालाई एड गर्ने बित्तिकै त we'll get the answer here okay again what we are going to write here CA1 plus CA2 okay CA1 plus CA2 is equals to RS 10,500 plus RS 8,652.80 now let's add and find the answer okay so we found here 19,152.80 okay 19,152.80 so this is the answer now we have to write here the conclusion hence the total amount of money in her two accounts at the end of the year is RS 19,152.80 okay